Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak a khakluk kwlwi bai a songchana hwnwi. Phaidi hwnkhe video paisak norok nai tongdi hwnkhe norok nugwi manano ang khakluno bahai khe hele bo bahai khe chana nai aborok norok nugwi manano. Nahadi khaklu ekdom kwlwi. Obono tabuk bukur sirigwi nagranai, ekdom kahama kunu bwchlwi kwrak wngya kho obo, ekdom kwlwi. Ang jotono bukurno sirigwi nabaikha chakur bai no nahadi, ekdom milip khaino sirikha, kunu phano bukur kwrwi khe nahadi. Hwnkhe bukur obo hai khe no norom khaino bukur bo kugo chakur bai no ang sirikha, hwnkhe bono tak sugrwnai. Ang subaimani yagulo bono resek bwrwi khe helebwi nakha, nahadi norok nugwi tongkha bwchlwi ekdom rakya kho ekdom kwlwi. Hwnkhe ang tabuk bono tamo bai helebnai hwnkha khe ang grater bai se helebnai nahadi. O grater bisi bo chikon ya, bisi bo koto koto ya, mane medium wngnai ta obo bai hwnkhe yang o side khe ang bono oro obo hai khe no huprewi patla patla khe bono ranai ta. Khe norok nangkha hwnkhe da bai phano patla patla chikon chikon khe helebwi mano, hwnkhe ang khai obo hai hwnkhe kwsap songkha hwnkhe gravy wngwi thanai, oboni bagwi obo hai khe ang khlaina hwnwi nakha nahadi. Norokno phunukgwno ekdom patla patla wngo ta rubui rubui. Hwnkhe songkhe obo noromwi ekdom gravy wngwi thanai ta obo. Obo hai khe mangno ang jotono o resek bwrwino jotono ang hupre nabaikha nahadi. Mwswk kwbangma wngkha. Mo hai khe patla patla khe khlai nakha ta. Hwnkhe tabuk obo ready wngkha khaklu tongkhe a bajinani bagwi, a baji bai khe hwnkhe mui songwi mankha. Som swtwi bului tonkha a bajina bagwi, tabuk karai boksawi ang thok rwkha a bajinani bagwi. Ang o thok baino mui bo songnai. Khe baksa hwnkha khe o a sermani thok bai mui rok songya wng khe ang khai thok magna khaiya. Om baino mui bo songnai, a bo bajinai. Khe nahadi ano twrwk twrwk khai ri ribaikha, hwnkhe o jorao tabuk kwchak kwchak wngkha hwnkhe tisa baisinai. Kwchak kwchak wngkha ba bono tabuk thok sokrowi ang tikhlai nawano. Tikhlai baima yagulo taisa haino hai baji phinai, khitung rok bo tongo. Hwnkhe oborokno bajiwi rwnai. Hwnkhe abo hai kheno ano ang bajiwi kwchak kwchak khe tisa baisinai. Hwnkhe o thogo no ang mui songnai, puila thogo ang tejpata kaisa ri rwnai. Tejpata rwkhai bo mui motomo a mui rok, hwnkhe tai oro mosla, asta mosla kisa rwkha, long, elachi, hwnkhe dalchini, hwnkhe gulmoris kisa ri rwkha, omo rwkhai belai no mui motomo. Bahai motomwi hai kheno ang piyaj ri rwkha, ekdom mangso hai kheno ano chanani hinwi songwi. Khe piyaj ri rwma yagulo kisa koli rwano ang piyaj thaisa no rwsio, thaisa phano kisa kotor no rwkha. Norok nangkha khe piyaj taisa kwbang rwna khe rwi chai mano. Khe piyaj chaksai haima jora hwnkhe no ang hasing risum moso kwtang huljak ri rwkha. Obono tabuk kaham khe muphunai, hwnkhe baksa hwnkhe a rok songkha hwnkhe risum rok rwya, hasing rok rwya, hwnkhe norok mane berma rok rwi chao ta, hwnkhe ang khe berma rwya, hasing risum rwkha, abo hai khe chakha ta. Hwnkhe nahadi o jorao ang mosla munwi hai khe mane moso rok munkha hwnkhe powder jatiyo mosla no kisa ri rwano, ta swtwi rwkha 1 chamuch, ompore khaino jira powder, ompore doina powder rwkha, swngno rwino mix khainai tei kunu rwya. Hwnkhe ang mosla bas kwbang rwliya, chamuch pungtwtwi haino rwkha. Hwnkhe tak som kisa ri rwano, muini bagwi som chamuch kaisa wngwi tei ordek ri rwkha, hwnkhe obono bo tabuk mix khainai. Mix khaina bai khe nahadi bo hai kheno, hwnkhe mix khaibaimani yagulo hwnkhe tabuk mosla munkha ba tabuk khe o jorao tomato kisa ri rwnai. Ang tomato thaithamno mixer o khe hului nakha ta nahadi, obono ri rwnai. Hwnkhe tabuk obo tomato no bo bwtwi rok phwranai kaham khe tomato no muphunai. Obo hai kheno kolwi. Omo hai khe chakhai belai no thogo khaklo no rubui rubui khe grater bai khe khlai chakha hwnkhe belai no thokjago ang khai. Hwnkhe norok chaya kho hwnkhe chai naidi abo hai khe nahadi, mosla rok munkha, tomato bwtwi rankha, ekdom norok nugui tongo tomato bwtwi ranmani. Hwnkhe tabuk o jorao khaklo no ri risinai. Nahadi khaklo ekdom rubui rubui khe helepjak tabuk ri risinai abono. Jotono lukhlai ri ribainai khaklo no bo. Amo hai kheno tabuk kolnai mix khainai mosla rok bai khaklo no mix khainai. Kaisa koimung norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha khe norok ani channel o subscribe khai rwdi tei ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakmung belai no nango, swkno hambai. Khe norok ano comment swngya bo ta pokdi, norok omtwi khe grater bai khe khaklo rokno helebwi cha da cha ang hai. Omo norok comment swidi ano. Khe nahadi ang mix khaiwi jotono koli rwkha, logi logi no nahadi bwtwi nongkhorwi se tongkha. Khe tabuk kholobwi rwnai, kholobwi kholoma yagulo khulogwi naikha hwnkhe mo hai wngkha, bwtwi nongkhornani chengkha, hwnkhe tabuk bono taisa haino hai kolwi no bono haino hai kholobo kolo kholobo kolo khainai, ekdom norom khai muphunwi khibinai. Emne patla khe helebjak ba emne munwi se tongkha chanani digi hwnkha khe nahadi mo hai khe khlai khe hwnkhe petha wngwi thangkha, mane noromwi kepegwi tongkha ta, mo hai khe ekdom bwtwi rok bo kwran khe rankha. Ekdom ang to sui bo helema ba aswk bwtwi rok kwrwi kha. Jodi no helebwi suka hwnkhe se bwtwi rok wngkhamu. Khe aswk bwtwi kwrwi hwnkhe je nongkhormani obo jotono phwranwi khibai khe, hwnkhe tabuk ang twi kutung kisa rwi rwnai. Twi kutung kisa rwui tamni bagwi rwna nangkha hwnkhe aa rok rwna nango, aboni bagwi twi kutung ba logi logi no kutugwi haino nahadi. Khe tabuk o jorao no aa no rwi rwsinai, aa no rwui nai, kaham khe kolwi bono muphunai, hor kom khaino kisa tonano, hor kwbang hwnkha khe obo tatari no bwtwi ranwi khamnani chengnai, aboni bagwi hor medium khe rwi rwkha aa rwma yagulo. Nahadi mo hai khe kutugwi bwtwi rankha, hwnkhe yango kutugwi tongsani hwnkhe ang o jorao jira 1 chamuch rwui, asta ta jira 1 chamuch rwui kisa yogwi hulwi rwnai, nahadi chere chere wngwi phaikha, hwnkhe bono aswk khamriya khanai se kisa chere chere kutung khai khe no tikhlai ang bono hulwi nakha kisa. Mane aswk bo powder khe hulya ta, kisa buduk buduk rok narwgwi ni hulka kisa. Hwnkhe obono tabuk rwi rwkha, jira yokjak hwnkhe kheno motomo. Hwnkhe norok thani gorom tongkha hwnkhe gorom rwdi. Hwnkhe ang khe jira no yogwi kisa rwi rwkha, motoma jip jip wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk bono kolwi mankha nahadi. Khaklo to kumun, o khaklo baino kunu mui bwtwi bo kwrwi ba, o khaklo baino mai chana nangsinai, ang hor bo off khlai rwkha. Hwnkhe o khaklo je gravy tongmani omo baino mai sapigwi chakha, hwnkhe belai no thogo ta. Hwnkhe ekdom kothok, ekdom norom khaino munkha, nahadi ang kaisa bati o khokchai nakha jotono. Hwnkhe ekdom kothok kai kumun norok khaklo bo ekdom norom kepek wngjak norok nugwi tongo. Obo mai bai sapik chakhai belai no thogo. Obo hai khe norok cha chakha, chaya khong khe chai naidi, belai no kothok. Kha khaio norok buji mankha na ang aa bai khaklo songmani no. Hwnkhe tinini bagwi swngning sitwng, hwnkhe norok bai haino hai malai phinai teisa next video bo. Obo hai khe norok chai naidi, chaya khong khe aswkno hambai.